Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo vipulā samantā ajjhappattā samantā anupariyeyyuṃ. Nibbutentā catuddisā evaṃ jarā ca maraṇā sīlassa yaṃ kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yā sacchi ujubhūtassa dassanaṃ asaritto āhānaṃ jitavasā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisamāya to pajānāhi sahetukdhammaṃ yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jāyato kātuṃ salaṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā vihāya matisaccakavāda ketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito. Bhante, matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มตกภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่นางจินตนา ศรีสุธนวงศ์ ผู้ที่ล่วงลับไปด้วย